Tuni May kha ni 14, 2025, Nipi zon ni li ni Thursday ni in ah Phaltang khua UPC Pastor Quarter ding lam kilam ding hi ta ahih manin a foundation khiatna apna kinei ta ding hi. A mun pen hih lai hi. Siapa, Sia Mung in ah. Halleluiah, halleluiah. A vanglian a minthang kong biak uh Topa Jesu Khrih ka Pasian lungdam ung, na tate thupha hong pia in. Na mite hong nusia hel lo in ah Topa kote hong lainat hong hangvan hong ngekbawl in. Thupha hong pia a, tuni-in tu hun laitakin ah Topa Pasian na tate si tawh na lei kha tawh na phuh pawlpi Phaltang khua ah nong dingsak a, tu zingsang in ah zong Topa Pasian quarter, aw mun apna khuambul, aw Topa apnate nei thei dingin ah zingsang hun pha nong ngahsak man Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hun le vai khempeuh bul nong patpih mah bangin nangman Topa hong tonpih inla, siampi nasepna sem ding, aw mission director Sia Go Dei ahi zongin ah, aw lai mun a omte khempeuh Topa na Kha Siangtho in kithuahpih a, na zia na tong bang kalsuanpih a, hun le vai khempeuh hong zawhpih a, nuamtak tonpih dingin min manpha pen Topa Jesu Khrih na min in thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. A masa in ah tuni hun pha hong pia Topa Jesu minthanna tang ta hen. Amen. Phaltang khua Topa Jesu in a si tawh a lei a kha tawh a phuh pawlpi hi a, tu-in ah Phaltang khua khualai pen ah Pasian in biakinn mun, quarter mun hong pia in ah, tuni May 14, 2026, Nipi zawh ni li ni, zingsang nai 7 le a lang hun in ah, Topa Jesu min tawh khuambul khiatna a nei ding hi a, hih bang hun pha hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni in ah khuambul khiatna tawh kisai in ah, Section 4 Pastor Reverend Nang Sian Mung ahi zongin ah, mission field a nasem, local pastor, Pastor Nang Deih Piang ahi zongin ah, tua tak ciangin ah, evangelist Lian Cin Khual, Dalkhai khualui ah nasem ahi zongin ah, tuate hi a upa Pa Nangte, Pa Paute gel ahi zong sianu, ko teng in ah apna nei thei dingin ah, ei teng i kihel theih manin ah nakpi tak i lungdam hi. Topa Jesu minthanna hi ta hen. Amen. Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua takte, innkiu suangkhiatna i nei ding a, tua khit tak ciangin ah la 320, keimah ka muanna bulpi Jesu si le sianthona hi. A dang thu tek um ngam kei, Jesu a min bek ka um thei cih la sa in ah, tua sungin ah Section siapan inn mun Topa Jesu min tawh tui siang thehna hong nei ding a, tua amah hih lai hong tun tak ciangin ah, Halleluiah sagih vei ci in ah, tua khit tak ciangin ah, inn mun tawh kisai thungetna nei in ah, lettama nasem ding khempeuhte ahi zongin ah, mailam ah a kisam tha le ngal a mapang ding pawlpite Topan thupha pia a, tua tak ciangin ah huhna a district panin teng 200 mission field ahihna tawh a kigel a cin lo ding ahih manin ah, gamsung gampua mapanna te ah mite lungsim ah Kha Siangtho na sep nading ahi zongin ah thungetna i nei ding a, tua bangin ah tuni i hun zang ding hi hang. Lai Siangtho simna hong nei ning. Mi Siangtho Paul in ah Efesa khua mite a laikhak a lian 2 a neu 19 pan. Tua ahih ciang note in tua kipanin mi pawl dangte ahi zongin, khualmi ahi zongin na hi nawn kei uh a, mi siangthote tawh gammi khat na hi uh hi. Pasian innkuanpihte zong na hi uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh sawltak a kipan kamsangte ahi khuam tungah note in zomin a kilam mi na hi uh hi. Khrist in tua innkiu nuai suang ahi hi. Tua suang le inn khempeuh in kizom in khang a, Topa sungah a siangtho biakinnpi ahi hi. Topa sungah note in zong Kha Siangtho hangin Pasian omna na suah nadingun a kilam na hi uh hi. Topa Jesu min tawh khuambul innkiu suangkhiatna. May kha ni 14 ni, 2026 nipi zawh ni 4 ni in ah, Phaltang khua Topa Jesu in a si tawh a lei, a kha tawh a phuh pawlpi hi a, Paita kuata dingin ah tuni-in hih innkiu nuai suang Pasian le pawlpite in thuneihna hong piak mah bangin Topa Jesu Khrist min tawh innkiu suang i khia hi, i phut hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tu-in ah, Jesu min tawh tui siang thehna hih panpan in ah nei ding a, lasakna nei ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. A dang thute ka um ngam kei. A dang thute ka um ngam kei. Jesu a min bek ka um thei. Keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi. Omna dang teng sehnel bang hi. Khuamial in a mai liat ciangin, khuamial in a mai liat ciangin, hong hehpihna ka muang ding. Huihpi nakpi a nun ciangin, liahna sungah si kip khia. Keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi. Omna dang teng sehnel bang hi. A thuciamna le ama si. A thuciamna le ama si. Huihpi ngal lai ka muang ding. Oh, Jesu min thang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Oh, Topa hoih in, ka muanna in Jesu. Jesu Topa. Amen. Keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi. Omna dang teng sehnel bang hi. Tu-in ah Topa Jesu min tawh innkiu suangkhiatna le siansuahna i neih khit tak ciangin ah thungetna i nei ding a, hih kuata lamna ding tawh kisai in ah a dung pi 42 hi in ah, a vang innpi pen 18 ding hi a, a sak ah balenda pi 8 kikaisuak ding ahi hi. That nih ding hi in ah, tua ahih manin ah, Topa min tawh a kilam ding ahih manin ah, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hih biakinn mun, kuata mun tawh kisai in ah, district panin ah, district secretary Reverend Pum Do Pau a pai in ah, a ki-apsa hi a, tua ahih manin ah pawlpi siapa Sia Piang hih mun, pi a phacia khat, hong gen dih leh. Biakinn mun tawh kisai in ah, hia lai mun ah lampi dung ahih leh pi 140 hi in ah, ma a nung lam tawh kisai a zaina pen 78. Hia khangthei tawh kisai in ah pi 200 hi in ah, tua ciang kuata tawh kisai in ah a phacia pen pi 100 pat le sung dan hi. Aw, lungdam hang ei le. Tua leh i vekpi in ah thungetna tawh tu-in ap hi pah ni in ah, Tua i zawh tak ciang Halleluiah tawh a thukupna nei ding hiam? Quarter lam nading le tama dingte hi ta leh, pai khempeuh apna nei ni le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na minthang in na vanglian tawntung hen. Oh, amen, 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 amen. Nangmah hoihnate Topa lenin Topa nong mu tosak zel a, tuni in zong Topa Jesu quarter-te, Topa khuambul khiatnate nei thei dingin hun hoih hun manpha nong ngahsak manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa, hih quarter a dun Topa pi 40 le pi 2. O Topa, hih sungpi pi 40 le pi 2 a, o venpa Topa, pi 2-te nangman a thakin a thupha hong piaksak inla, a ngen a vaivuante Topa nangman thupha hong pia in. Topa, sem a bawlte nangman thupha hong pia in. Sum le pai Topa nangman hong pia in. O Topa, siam bek a lo in Topa, siapa sia, o Topa, om lai kisam lai, sum le pai panpinate, Topa, sak le khang a om tate mahmah zong nangman thupha hong pia inla. O Topa Jesu, nangmah hoihna, nangmah ompihna, Halleluiah, amen. Lai munah Topa. Miten Topa Jesu, Topa nong phet un ah, aw lungsim uh kilamdang hen la, nangmah ompihna, nangmah makaihna, nangmah nong suaksak hen la. Jesu na min tawh hoihna ka pia hi a tuni. Halleluiah, Topa, quarter-te kizo hen la. O Topa Jesu, a lamdang ta in, nangmah nasepna ka muhna uh nangmah nong suaksak ngiat ta in. Halleluiah, Jesu. Halleluiah, Topa, na min tawh Topa, thupha ka pia ngiat hi. A sem a bawl ding na tate mahmah zong nangman thupha pia inla. Hih leitang ah Topa, hih munah nangmah tuni a kipan na mit le na lungsim Topa om hen la. A lamdang nangmah nasepnate Topa, hih lai munah kimu ta hen. Oh, halleluiah, Topa Jesu, sawltakte le kamsangte Topa, a kilang in Topa, sunpi nangmah Topa. Oh, nangmah na tate thakin a thupha a kilam Topa. Topa, nang a pianna le na minthanna, nangmah hoihna tampi ka muhna uh suaksak ngiat ta in. Nangmah kiang pan a Topa kisan lungdamna, nangmah kiang pan a kisan cidamna. Halleluiah, suaksak ngiat ta. A lamdang nangmah nasepna, nangmah ompihna te nong lahsak ngiat ta in. Hih bangtan tua Topa, a lamdang nangmah ompihna nong lahsak banah, na khutnate mu tosak inla, nangmah ompihnate tangsak ngiat ta in. A vanglian nangmah nasepnate Topa mu tosak zel lai ta in. Oh, halleluiah, amen. Tuni na sem a bawlte cidamna thupha pia in. Jesu na lian pen Topa nangmah in. Oh, nangmah ompihna, oh, masang tuni na Topa, min manpha pen Topa Jesu Khrist. A vanglian kote biak Topa Jesu. Na minthang hen la, na vanglian ta hen. Amen. Altang khua si tawh na le kha tawh na phu pawlpi Topa na dingsak a. Amen. Tunin Topa, Pastor quarter le, o biakinnpi lam zawh ma kikhopna dingin, o Topa quarter, Topa innkiu suang khiatna, Topa inn lamna apna hunte Topa nangmah tungah kong nei uh hi. Amen. O Topa aw, hih inn quarter lam ding, o a dung pi 42, a vang inn pi 18, balenda pi 8, hih inn lam ding innkiu li ah Topa nangmah mangpang inla. Amen. O pawlpi siate, upate, lettamate thupha hong piaksak in. Amen. O van a kisam, o tawh khempeuh, sum le pai zong, tha le ngal ahi zongin, masuan maban khempeuh nangmah in thupha hong pia, mual hong Topa suahpih a, zawh dongin Topa, nangmah in Topa thupha nong piak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Sepna, bawlna, liamna, bainate om het lo a, zetna khemna tawh kipelsak gilopa kiang pan honkhia a, na Kha Siangtho na ompih ding thu kong ngen uh hi. Amen. O Topa, hih biakinn quarter mun, o a vang a zaina, o a sauna, o a thukna, o Topa siam, o saklam khanglam, aw innkim innpamte tawh kigite ah zong, aw Topa Jesu nangmah in na vantung mite Topa cingsak a, aw kigisuan vengte in zong ko lamah khin lo a, pawlpi in zong vengte lamah khin lo a, aw thuman taka Topa veng le pam tawh zong nawngkai bu nokkhak buaina om ngei lo a, aw hih pawlpi mahmah veng le pam a ding, hih biakinn hih quarter mahmah a suak ding Topa nangman thupha hong pia ta in. Tua ahih manin Topa a sauna, a zaina, a thukna khempeuh zong nong theihpih ding Topa na khut sungah kong ap uh hi. Aw Topa tuni in, aw hih na bawlna khempeuh minthanna vangliatna tang inla, aw Phaltang khua, aw Jesu mawhneite ta sia kiui a na thawhkikna lungdamna thu a um Topa hih munah, aw Topa mi inn kibehlap ngiat ta hen. Member kibehlap ngiat ta hen. Nangmah a bia nangmah hong phat mi kibehlap ta hen. Aw Topa khat bek, Pasian khat bek, aw a kibiakna a kiphatna, aw quarter biakinnte Topa, aw Phaltang khua Topa, aw Topa nangmah in picing takin Topa hong dinpih ding na ka nuam uh hi. Tu ciangciang nong ompihnate lungdam ko in le masuan maban khempeuh Topa nangma mit le lungsim om a, nangmah in Topa Pasian masuan khempeuh thupha nong piak kim ding deih in lungdamna ko in Jesu Khrist na min siangtho suang thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah sagih vei i ci ding a, tuate pawlpi siapa lungdam kohna tawh tingsak hun a khak hi ding hi hang. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 A vanglian Topa Jesu ka Pasian na tungah lungdam thu hong ko ung. Amen. Phaltang khua si tawh na leikha tawh na phuh Topa quarter-te foundation khiatnate nong neihsak man a tu lungdam thu hong ko ung. Amen. Tuni-in ah Topa nangma mainawh kong thum kong ngetnate uh Topa nangmah in hih lai munah taksuahsak inla, tuni a kipan Topa ka zawh dong un nangmah ompihnate hong ngahsak ngiat ta in. Amen. A sem a bawlte hi ta leh Topa angel a vaihawmte hi ta leh nangman thupha hong pia inla, van kisam sum le pai khempeuh zong sak le khang pan mite lungsim lok inla, nangma nasepna lianpi lai munah hong musak ngiat ta in. Amen. Tu zingsang nangma mainawh Topa sepna bawlna khempeuh nangma minthanna hi ta hen. Amen. Kipat a kong nget mah bang un a tawp dong Topa ngualzawhna limcite nong ngahsak man zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Amen. Hun om laite na minthanna nong suahsak ding utin na hehpihna ngen Topa Jesu ka Pasian aw. Amen. Kilen ziahziah ni, kilen ziahziah ni, guai, pan kin pan ni hei, aw ina. Amen. Kitak len ni hei. Amen. Papa nang zong inn lam ziahziah maw. Na lawmnu zong mawh kang siam peuhmah tuni. Quarter khuambul khiat ni a. Mawh le liangtui zong lim peuhmah. An zong an ne khawm lai dih na. Aw. Man i kizang het dia. Pawlpi van ding tung ta ei. Quarter lam nading i van teng tung ta. Quarter lam nading van teng tung ta. Ya. Upa Pau le siapa ina suah ziahziah ta ina. Section siapa zong quarter lam vai tawh kisai lunghimawng pai hi ina. Section siapa ve ko thatang hu zo ken hong sumin hong pang nung ci ina. Eda khai siapa in pen bangmah kisil khin ning ken simin hong hi kei ning hi a siangtho ma, siangtho sitset teng hi ning ci ei. Thu ip ci bang om lo. UPC sungah. Nuam mahmah ei. Section siapa na sum vaihawm ning ci ei. Hei, hei. Van hong tung ziahziah ta hi. Hih lai pen Nu Khup in a inn hong kawm in a nakpi takin kilungdam mahmah hi. PYD te na sia mahmah hi. Kum 60 val PYD hon khat kinei hi. PYD te, PYD te. Hello. Plywood, sikang. Ya. Paden. Paden. Hi lam, hi lam nawl a si, hi lam nawl a hi, hi lam cement koih na di pa sia. Hi kongkhak zui, paden zui a. Kongkhak hi. WhatsApp ang ka ko le, tulung e sang nge. Wal bang e, I mean, WhatsApp kan, kei tuai ta man lo ma. Bai ni, boi, pian ke ta. Ole, ole. Tuni May kha ni 12 ni in ah Phaltang UPC Pastor Quarter ding lamna ding tawh kisai district panin ah Mission Director Reverend Go Deih Thang le Old Dalkhai Pastor Sia Khual Boih te in ah district lam panin ah duty na hi bangin ah quarter zik le foundation khia ding pai uh hi. Tu in ah siapa in ah quarter lamdan ding hong gen nang nei ding hi. Phaltang UPC Pastor Quarter tawh kisai in ah, vang a dung pi 42, a vang innpi 18, a mai a balenda pi 8 kaisuak in ah, balenda tawh kawm in ah 24, 26, a vang 26, a dung 42 hi in ah, biakinn pi lam ma a kikhop theih ding in ah le pastor te om theih nading in ah a kigel khawm hi in ah, hih tawh kisai mission field ahih manin ah district in lam ding, district vaihawmna tawh lam ding, district conference le board geelna tawh a kisem to le a kisem ding ahi hi. A mun tawh kisai in ah, hih teng pen quarter i tual le biakinn i mai a kinga ding in ah, hua mual bawk phei khempeuh pen biakinn lam hun ah biakinn mun ding a kigel ahi hi. Biakinn Phaltang khua a laizang pen mual hoih mahmah, Pasian in pia ahih manin ah nakpi takin ah Pasian tungah i lungdam a, nuam mahmah hi hang cih tua gen nuam hang. Tutung District Superintendent Reverend Khual Sian Mang in na na pai inla, vai teng na na van in a cihna hangin ah a kipai hi in ah, tuni Tonsim ah sikkang le a kisam van teng sai ah la ding in ah, zingteh section pastor Reverend Nang Sian Mung tawh, biakinn munte a lamdan dingte tawh kisai in ah apna nei ding cih gel nai phot ei. Lungdam ei, Topa minthanna hi ta hen. Pastor Quarter Topa'n zawh dong in ah gualzawhpih ta hen. Amen. District in zong van kim takin ah kiding kim zo lo ding ahih manin ah gam sung gam pua ah, huhna zong panpihna a pang nuamte tungah biakpiakna zong mailam ah, kingen ding a, gambup in ah UPC khempeuh pangkhawm ding hi hang cih zong Jesu min tawh zasak ing ei le, lungdam ei. khua UPC biakinn mun ding tawh kipan ta. JCB tawh biakinn mun kito ta hi. Ya, Sia Gode le Sia Piang Piang in a thang lamah en suk kawikawi hi. Thautang UPC Pastor Quarter lamna tawh kisai in ah zum lam panin ah Mission Director Reverend Gode Thang tuni hong tung in ah Sia Khual Boih tawh amaute gel hong kithuah uh hi. Zum lam panin ah hong tun khit uh tak ciang hih bangin ah nasep kipan thei ta hi. Nit, nit. Tong nit. Li nit. Nga nit. Li pat le khuam. Letmat 8. Dar 15. Letmat 6. Dar 100 le dar 70. Hi teng hi. Tun phot. Pawlpi sing, pawlpi sing a tamzaw hong tung ta. Tuni sing pekte, singte hoih koih hung ei. Zingsang pawlpi na a sem hi hung ei. Hihte gel puan a suit. Uniform. Sing pekte tawmkhat a keu man khak le cia hi dan a. Koih hi ung ei. Pasian le masak le maikal ah foundation kikhiat sawm ta hi. Sing pek pen pipe khamsa tai cianga letmat 6 a atsak mai.